негізінде всегда меховая сегіз тұрап бір үш бала жүреміз ғой. Қанай бар ғой, қанай қайда дейтін әңгіме, қанай қайда. Бүгін Қазақстан бойынша металлургтер күні. Қанай қазір Ақтөбеде соны тойлап жатыр. Бірақ Жезқазғанға онды шақыртып келе алмай қалды. Бірақ менің атымнан сәлемдемемді сол жезқазғандықтарға айтып жіберді. Соны орындап беруге рұқсат етіңіздер. Кетті лақты ол тыңдамай деген қанайдан кейін жүреміз. Кетті лақты ол тыңдамай деген бидің үстіне би сұрай деген ол қыз. Ол қыз. Кетті лақты ол тыңдамай деген бидің үстіне би сұрай деген ол қыз. Шешесі біліп қалып қамшыммен сабалайды. Кеттемін үйден сендер түсінбейсіңдер мені. Деп өзіңнікін қуып шайып ол айқалайды. Егерсізім үшіп алып инсоп алып ту. Тыңдамай, тыңдамай, тыңдамай.